ja Arti teeb ka korraliku ohulennu. Ümpepikkus 92 meetrit, 92 meters to Arti Aigro. Ja vaatame, milliseid stiilihindeid Aigro saab ja kas Eesti suudab ennast pedestalil hoida 17,5, 18,5. Nüüd on kõrgemaid stiilihindeid vaja. Et siin 18,5 tulemas 18, 18,5. Ja teine koht 446,5 punkti. Second place 446.5 points. So the leader Jakobsen, so Norway is leading at the moment, second place Estonia and third place Finland. Next athlete, number 13, Mats Akpaken, Norra teisest võistkonnast. Mats Akpaken on